Halo semuanya. Selamat datang di YouTube channel Keluarga Batak di German, so dunkel hier drin, oder? Mit der Kamera. Ini cuman di situ aja itu. Aman itu, aman. Jadi hari ini kita mau ngobrol-ngobrol sambil ngemil-ngemil. Kamu ada apa? Kamu beli apa tadi? Baik. Kamu beli kopi, aku juga beli kopi. Kamu beli cemilan, aku beli cemilan. Oke, sebelum kita ngobrol, kita minum dulu ya. Betul, minum. Bapak tadi kenapa lama kali Bapak siap-siapnya Bapak Tuhan? Maaf. Biasanya perempuan yang lama ini. Bapak lama sekali. Maaf. Kenapa? Tapi kenapa tadi lama? Kepencet sendiri. Kepencet sendiri, maaf sayang. Bergerak sendiri ya. Inilah kalian ya. Jarang kami bikin konten-konten ngobrol kan? Oke, Bro. Oke, Bro. Oke. Hujan? Jadi sebenarnya hari ini rencana kita planning awalnya itu ke tempat kakaknya Bapak. Cuman moodku lagi enak gara-gara adalah pokoknya something di asrama. Bukan asrama sih, maksudnya TIJ. Terus ditambah lagi cuaca, aku malah mager banget kalau jauh-jauh dengan kondisi hujan. Akhirnya memutuskan untuk di rumah dan sambil kerja. Baru selesai kerja tadi jam berapa ya? Jam 3 sore kalau nggak salah. Ya, jam 3 sore. Habis itu mandi, siap-siap. Niatnya mau Erdbeervloeken. Tapi hujan. Maaf. Tadi mau metik penambah maaf kan dari langit. Mau metik strawberry tadi, cuma hujan. Ngobrol apa kek? Maaf. Aduh, ngobrol apa sayang? Pardon? Pardon. Und, wie findest du Indonesien? Du warst da schon, wie viel Mal? 5, 6? Mehr. Ja, ungefähr 6 Mal. Ne? 6 Mal, 7 Mal? Guck mal, wie lange sind wir schon zusammen? 7 lah ya. 7 lah ya, ungefähr lah ya. 7, 8? Lebih? 2016 17 Zweimal? 18. Im Jahr zweimal da. Ja, itu nur einmal. 2023 war das. Oh. Makanya 2016, 17, 18, 19, 20 nih corona. 20, 21, 22 tidak, 23 zweimal. Und dann, dreimal, Ende des Jahres warst du auch. Dan 2024, 8 kali ke Indonesia. Und wie findest du Indonesien? Ich habe noch nicht alles gesehen. Okay, wie findest du Java und Nord-Sumatra, Padang, Bali? Schön. Und die Sprache, Indonesisch? Für mich schwer, weil ich die Sprache. Ja, das kann ich ja verstehen. Und dann? Makanan Indonesia? Enak. Indomie. Aku. Gibt nicht nur Indomie. Aku suka kali makan Indomie guys. Indomie goreng ya. Noch. Apalagi dong? Also.
Also, Indonesien finde ich sehr schön. Interessant. Durch die Kulturen auch sehr unterschiedlich. Sprich, Batak Toba ist schon wieder anders wie Padang. Padang ist schon wieder anders wie Java. So da Java ist zum Beispiel auch anders wie Jakarta. Jakarta ist, also, obwohl Jakarta auf Java ist. Ada Jogja meinst Oh, du? Jogja, Jogja. Solo sind anders als Jogja ist Jakarta. anders wie Jakarta. Und Bali ist so ganz anders schon wieder. Fangen wir mal oben an. Wir waren in Tangerang, Masa. Nord-Sumatra. Fangen wir oben an. Nord-Sumatra fand ich sehr schön. Was ich halt nur nicht so mochte, war mit den Elefanten, aber die haben ja gesagt, die haben sie, damit sie halt nicht sterben. Aussterben, ja. Ja. Aber ist halt so, ne? Industrie kauft Land, Jungle, tak, weg. Ja. Ist halt scheiße, aber die Menschheit braucht Geld. Die brauchen Arbeit, ne? Arbeit, genau. Zu viele Menschen. Ja. Dann geht's runter nach Medan. Medan finde ich auch schön. Also, was heißt schön? Medan ist okay. Ich bin jetzt nicht so der große Medan-Fan. Okay. Magst du Medan? Also, wir kennen ja schon Medan, waren ja schon ein paar Mal da. Viele Ich sagen, finde da, die Mücken sind ja, für Lona, Nyamuk. ganz gefährlich. Mich mögen sie da nicht, Medan. Komisch, ja. Medan, Mücken für mich gut. Weil die sagen, oh, Arschloch, weg. Lieber Lona. Bukan itu nyamuk, guys. Jadi Und- nyamuk di Medan parah, Und sehr heiß. panas ya. Panas. Und dann fahren wir weiter runter nach Toba. Ja, das ist sehr schön. Die Ecke mag ich sehr. Ja, Sehr schöne Ecke. ja, Toba gefällt mir sehr. Auch klimamäßig ist es nicht ganz so heiß. ja. Tidak terlalu panas. Dann fahren wir weiter runter nach Tarutung. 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 Sidikalang ya. Sidikalang. Ja, gehört das nicht so direkt Toba? Ach so, ja, okay. Oder gehört das zu Lektoba? Sidikalang? Nee, die dann? anders. Dann Andere kommt ja Ecke. erst eigentlich Sidikalang und dann Lektoba. Genau. Okay, Sidikalang. Ja, mag ich auch. Mhm. Aber ich finde jetzt in Sidikalang jetzt nichts richtig Besonderes. Einziges ist halt mit die 3 Kreuze, aber wenn man das einmal gesehen hat, braucht man das nicht mehr zu sehen. Taman Iman, guys. Und Taman dann Iman. Taman Iman. Ja, interessant, sehr schön. Auch mit Spaziergehen, Jalan. Sidikalang, Durian, Durian. sehr lecker, enak. Aber ich finde jetzt in Sidikalang so nichts Besonderes, auch nicht. Und dann Also besonders war bislang nur Tankahan. Medan finde ich jetzt auch nichts so Besonderes. Toba. Toba finde ich interessant. Sieht auch sehr schön aus. Klima schön. Das ist schon wieder was Besonderes, sage ich jetzt mal wieder für mich. Ja? Dann Tarutung. Tarutung. Möchten wir nochmal dahin, ne? Wollte ich gerade sagen, finde ich auch sehr interessant. Ja, Ist ja. halt nicht gerade so groß, ist ziemlich klein. Ja. Da war ja Nomensen, die Ja. erste Kirche von Nomensen. Die erste erbaute Kirche, wo wir ja auch waren. Auch interessant, schön. Manche Leute nicht so nett, nicht so gut. Aber das gibt's überall. Es gibt immer. Ja. Kodok Leute. Gibt überall scheiß Leute. Genau. Ja. Aber finde ich sehr schön, würde ich auch gerne wieder sehen, Tarutung. Dann Pandang runter direkt. Padang. Dazwischen war ja nichts mehr, wo wir waren. Also nur durchgefahren war. Ja, Padang. Danach Padang.
Sehr schöne Ecke, gefällt mir sehr gut. Ja. Der Mit den, Strand auch, ne? mit den Strand, mit den Schildkröten, die da lang geschwommen sind. Sehr, sehr schön. Super. Padang, sehr schön. Kann ich sehr empfehlen. Ist, glaube ich, von dieser Liste jetzt auf Platz 1, Oh. würde ich sagen. Oh, okay. Danach würde ich sagen, Toba. ich überlege gerade Toba und dann Tangkahan. Oke, nomor 1 malah Padang. Ini out of the box ya, aku nggak terfikirkan di otak aku. Von Sumatra. Oh, Sumatera ya. Pokoknya dari lista Sumatera nomor 1 menurutku menurut suamiku Padang, baru Danau Toba, baru apa namanya? Tangkahan. Karena kemarin kita di Padang itu kita pakai tour guide, bukan tour juga sih, kita sewa mobil dan itu udah ada farnya, udah ada supirnya. Jadi kita bener-bener keliling dari Padang itu muterin sampai ke Danau Singkarak, terus ke istana kepresidenan, terus sampai ke Jam Gadang, Bukit Tinggi. Pokoknya kita bener-bener muter 1 hari itu, guys. Dan itu bener emang keren sih, aku akuin keren. Aber es kann auch sein, dass bei mir Padang halt eher oben steht, weil bei Lake Toba haben wir ja eigentlich schon alles gesehen. Ja. Weißt du, was ich meine? Ya, Terus kita juga ke pantai, ada pantainya bagus banget. Itu kita bisa itu airnya jernih. Kita sampai ngelihat penyu itu berenang, lucu banget. Kalian harus nyobain sih, datang ke Padang. Padang emang gokil. Achso, und dann waren wir noch ganz unten in Sumatra. Gut mit der Fähre gefahren. Lampung. Aber Nur kurz. kurz und fand ich jetzt auch nicht so, das war halt Industrie gewesen. Dan uniknya kita itu dari Padang sampai Jakarta itu kita naik bus, guys. Itu viral video di TikTok. Ja. Kita naik bus. Pokoknya benar-benar harus cobain segala berbagai macam transportasi di Indonesia, mulai dari bus, kereta, bahkan even sewa mobil pribadi itu harus cobain biar lebih puas. Gitu. Und was noch? Das war ja jetzt Sumatra. Dann jetzt Java. Oke, Jawa. Java. Wo fangen wir da an? Ganz links, das ist ja die Fähre, wo wir angekommen sind. Banten. Habe ich auch noch nicht kurz. so viel gesehen. Dann sind wir weiter nach rechts gefahren nach Jakarta. Ja. Kommt ja schon Jakarta. Jakarta, Großstadt wie fast alle Großstädte auf der Welt, halt nur andere Sprache, bla bla bla. Finde ich nicht so besonders. Lernt man nur ein bisschen was von der Kultur kennen, Essen und so mäßig, aber jetzt nicht so. Ich sag mal, Jakarta ist nicht Indonesien. Iya. Weißt du, was ich meine? Also karena kota metropolitan kali ya. Genau. Modern. Das ist eher so. Semua ada di situ. Semua manusia di situ. Alle Menschen sind da. Ja, genau, das ist so. Multikulti. Multikulti, ja. Aber Taman Mini ist auch sehr schön, ne? Findest du oder nicht? Taman Mini? Taman Mini. Sehr schön, ja. Das ist. Da lernt man ein bisschen was von Indonesien. Dan nanti tahun depan kita akan ke Taman Mini lagi. Taman Mini lagi. Kita bakal bawa tamu. Jadi ya bakal nostalgia karena dulu itu zaman kita pacaran. Damals, nah, before wir geheiratet haben, nah. War mal erstmal. Iya, dulu kita sebelum nikah pacaran di Taman Mini, guys. Also das fand ich sehr interessant, Taman Mini. Würde ich auch jedem empfehlen, der nach Indonesien kommt, einmal reinzugehen, damit man so einen kleinen Einblick von den Inseln hat. Genau. Aber wirklich nur ganz klein. Das ist ja nur ein Blick und das war's. Also traditionelle Häuser zum Beispiel, Essen auch. Genau. Aber Taman Mini ist es jetzt ein bisschen anders. Ja? Ja. Was hat sich da geändert? Kannst du später auch gucken. Okay, dann schaue ich später. Überraschung. Ich auch noch nicht wieder gesehen. Du auch nicht wieder gesehen? Ich habe noch nicht Nur gesehen. gehört oder wie? Von YouTube. Von YouTube? Ah ja, sie haben restauriert. Ja, die war ja schon damals bei am Restaurieren, wo wir da waren. Jetzt kommt nicht komplett, aber vielleicht. Das eine Haus, gucken wir weißt mal. du? Ja, gucken wir mal Das war später. gesperrt, weil sie da gebaut haben. Gucken wir mal. Und wir waren auch in der Woche da, waren wenig Leute da gewesen. War nicht während der Ferienzeit. Ja. Und Sebenarnya am besten datang ke Taman Mini itu Wochenende. dann viel. Genau, dann machen sie alle auf. Ja.
Jadi semuanya terbuka gitu dan banyak restoran yang buka pastinya. Karena kalau di hari Senin, Selasa itu sepi guys biasanya Taman Mini. Jadi mendingan tuh memang kalau datang ke Taman Mini tuh weekend. Gitu. Und dann? Das war von Jakarta, hat noch andere schöne Ecken auf jeden Fall. Shopping Malls und so gibt es da schöne. Ja. In Jakarta kann man preiswert auch einkaufen. Das eine zum Beispiel. Cilitan, PGC. BGC, Mohon maaf ya anak Cilitan di sini. Murah ya guys. Kann man sehr preiswert einkaufen. Sogar haben wir einen Deutschen kennengelernt, der alleine dort einkaufen war. Weil er sagte, da kriegst du alles. Ja, hat er gesagt, ne? Ja. Und Frau hat da lieber zu Hause gelassen, weil die sonst nur einkaufen möchte. Oke. Jadi kalau di Jakarta enaknya selain ada Taman Mini itu tadi banyak mall di Jakarta dan mallnya tuh besar-besar, beda dengan mall yang ada di Jerman. Terus dan khususnya ya karena aku dari Cililitan, jadi Stefan itu suka aku ajak ke PGC atau pusat grosir Cililitan. Di situ tuh belanja tuh murah guys. Masih ada sepatu harga 35.000, baju 35.000. Makanya murce. Dan kemarin kita juga nginepnya itu di Five Hotel, ini no endorse ya. Five Hotel PGC gitu. Jadi turun ke bawah langsung mall, restoran, cus. Ja. PGC best dan nggak jauh dari Flughafen, dari bandara. Dan ada busway di situ kan langsung direct nah. Ja, bitte schön weiter. Also das waren so von mir von Jakarta die interessanten Sachen, sage ich jetzt mal. Oder Fernsehstudio auch interessant gewesen damals. Oh iya, duduk ke studio ini Facebooker bareng Ayu Ting Ting, Raffi Ahmad. War interessant, sehr gut. Bapak ini pernah masuk TV guys, TV Indonesia. Langsung mainnya sama artis papan atas Indonesia weh. Aber da habe ich noch kein Indonesisch gesprochen, gar Leider nicht. Leider ya. Und dann sagen die, komm her. Sayangnya suamiku waktu itu dia belum bisa bahasa Indonesia. Leider, coba kalau sekarang, aduh Tuhan. Cheers, So. Maria. Okay, dann würde ich mal sagen, das war's mit Jakarta. Kriegst du alles Mögliche zum Essen und so, klar. Dann würde ich ein bisschen weiter südlich fahren zu dem Vulkan, wo wir waren, ne? Mana ya? Vulkan von Jakarta, da oben. Nein, bukan di Jakarta itu vulkannya, Nicht in Bogor. Jakarta. Bogor. Ja, aber ist ja ein bisschen weiter runter. südlich. Puncak lah, puncak. Puncak. War leider scheiß Wetter gewesen, wo wir da waren. Ya. Aduh. Neblig, alles bewölkt, dann ein bisschen Regen. Curug apa gitu lah, lupa aku namanya. Pokoknya nggak jauh dari Jakarta. Bogor ya, Bogor puncak sana lah. Itu oke sebenarnya sih. Oke lah untuk ukuran liburan orang Jakarta untuk Wuhan Ende. Tapi sebenarnya masih banyak pastinya tempat-tempat yang indah. Di Indonesia mah banyak weh. Danach fahren wir mit dem Bus weiter rüber. Dann kommt ja schon, wo waren wir dann? Solo? Das nächste, wo wir waren? Ya, Solo. Solo, ganz oft schon da gewesen. Ya, Solo kita sering. Auch schöne Stadt, kann man auch preiswert Sachen kaufen in Shopping Mall. Solo, I love Solo. Tolong dong, jangan pada banyak pindah orang ke Solo wis. Kok Solo udah macet sekarang. Leider ya, schon macet Solo ya. Tolonglah orang-orang Jakarta ya, jangan beli rumah di Solo. No, terserah kalian sih mau beli rumah atau enggak di Solo. Cuman Solo udah rame weh sekarang Solo. Solo tuh murah makanannya kan, murah, enak. Sehr schön, ja. Nicht so heiß, nggak terlalu panas. Nih polusi pasti ada namanya kota ya, cuman nggak terlalu separah Jakarta polusinya. Terus apalagi ya, Wasno Solo. Sayangnya, Mit dem Schloss. iya sayangnya belum aku bawa ke keraton Solo belum, noch nicht. Sama Mangkunegaran belum aku bawa. Tapi ini bagus ya, also wir waren wie heißt es denn? In Solo, ne? Zentrum Solo. Ini Bebe, Weihnachten. Ja, Da haben wir da waren gefeiert. auch. Mit Pocong. Dengan pocong. Itu cantik banget. Itu uniknya dari kota Solo ya, toleransinya tinggi. Jadi setiap ada hari besar keagamaan tuh biasanya didekorasi-dekorasi gitu. Itu cantik banget sih.
Solo best. Okay, weiter, Jogja. Gehst du nicht runter nach Desa-Kuta? Okay, Knacken, Desa-Kuta, Sragen, Ja, Sragen, Desa Kuto, Karanganyar. Desa-Kuta. Halt kleine Tawangmangu. Städte, sehr schöne Landschaft, alles da unten, sehr schön. Ja, Kann man preiswert kaufen, Shopping, ja, also Essen, Obst und so, ne? ja, ja. Klaken, da war ich noch nicht so richtig gewesen. Sind wir Klaten. nur durch, genau, es war nur durchgefahren. Einmal waren wir da, glaube ich, in einem Restaurant essen gewesen. Da oder da, Umland, irgendwie so. Okay, ich Wo wir habe mit vergessen. Motorrad gefahren sind. Vielleicht, aber ich habe vergessen. Ja, okay. Kann auch sein, dass es woanders ist. Ja. Danach Jogja, auch sehr schön, kulturmäßig. Buru-Buru. Borobudur liegt nicht in Jogja ya. Okay. Magelang, noch Central Java. Ach so, ist noch an der Grenze da. Prambanan genau an der Grenze, aber gehört zu Jogja. Ah, Prambanan gehört Prambanan. dazu und das andere nicht. Borobudur nicht. Okay, aber trotzdem beide interessant, sehr schön. Nur sehr teuer geworden. Mahal, Ya, mahal kali Beide? tiketnya buat orang asing. Mhm. sehr teuer geworden. Für Europäer, für Bulle. Für dich auch, oder? Geht no. Geht noch, ne? Ja. Aber sehr schön, auch mit Strand und alles da, so die Ecke. Ya, Sehr schön, Jogja. pantainya juga cantik Jogja, best. Murah. Dan Ja, orang-orang nicht alles Mura, aber dan orang-orangnya ramah. Jogja best. da gibt es auch eine sehr schöne Taxifirma, Automietfirma, ne? Ya. Wie hieß die? Ich hab den Namen. Lupa. Iya, itu baik kali weh. Auch lupa ya. Padahal aku cuman sekali bikin video review hotelnya itu di Malioboro letaknya, dan itu murah. Dan videonya tuh viral, dan sampai si kakaknya yang punya penginapan ini sering nawarin kita untuk mobil dapat apa namanya ya, dipinjemin mobil lah, dan itu gratis weh. Kita pernah pakai sekali waktu itu pas mau outing ke Gunung Merapi waktu itu, Bukit Kelangon. Auf jeden Fall sehr schön, top, bagus. Makanya Jogja best sih, orang-orangnya gokil. Dann weiter nach Osten wieder rüber. Surabaya, Da kommt Mojokerto, Mojokerto. auch sehr schön gewesen. Haben aber nicht allzu viel da gesehen. Ja. Mojokerto und Vulkan waren wir noch da, ne? Mojokerto? Ne, was haben wir da geschaut? Bromo. Promo war das. Ah, genau, Promo war das, genau. Ja, Vulkan, Promo. Auch sehr schöner Promo, Ya, Bromo best. aber Best. auch gehört teuer geworden für Bulu. For Bulu? bule. Tapi Bromo lohnt sich sih. Ja, sehr Keren. schön auf jeden Fall. Promo, bagus. Dann gleich noch weiter nach Osten rüber. Da kommt jetzt schon Surabaya. Ya. Für mich Surabaya is north. ist nördlich, nordöstlich, nördlich. Okay, nördlich. Surabaya, auch sehr schön. Für mich eigentlich einer der schönsten Großstädte in Indonesien. Kota besar tercantik di Indonesia yang Stefan kunjungin ya. Ja, meine Meinung nach. Finde ich sehr schön. Udah full. Und ja, wir waren da auch spazieren gewesen, haben die beiden Statuen mit Krokodil und Hai gesehen. Iya. Surah Unboyo. Genau, dann waren wir da spazieren gewesen, mit Schule, Foto gemacht, weißt du noch, die ganzen Kinder. Dann immer, Salim. War witzig gewesen. Shopping Mall auch sehr schön dort, Ja. aber sehr warm in Surabaya. Ya. Panas. Januari. Danach geht es da schon wieder so weiter östlich runter zum Vulkan Kawaijen. Kawah Ijen, sayangnya suamiku dan kemarin ada Kenan sama Elvi datang di waktu yang tidak tepat, yang dimana cuacanya tidak terlalu bagus. Aku pertama kali ke Kawah Ijen kemarin, perfecto, als ich das zum ersten Mal war, so perfecto, Bei dir. perfektes Wetter. Aber bei euch, also
Ja. du, Kenan und Elfi, war das Wetter nicht so schön. Leider. Leider. Wir haben das blaue Feuer gesehen, the Blue Fire. Ja. Sehr schön zu sehen, sehr bau. Ja, ja, Und ja. in den Augen hat es gebrannt. Ja. Udah. Deswegen einmal sehen, sehr super, aber zweimal, nee, für mich nicht. Zu gefährlich für mich. Ja. Darunter gehen schmaler Weg, dann Leute gehen nach oben, du nach unten und viele Leute sind da wirklich so weggerutscht, weil alles nass war und haben sich da hingelegt. Ya. Stell dir vor, die wären da runtergefallen. Untungnya memang dari trip aku pertama kali ke Kawah Ijen itu aku pakai open trip yang dari Traveloka. Ini no endorse juga ya, tapi aku sebutin aja supaya siapa tahu jadi rekomendasi buat kalian juga. Jadi itu tuh pakai dari Traveloka dan menurut aku oke, recommended karena sangat membantu sekali si porternya ini tour guide-nya ini, si abang ini, dan aku pakai lagi di ini yang sama. Orang yang sama bener-bener parah, keren banget, bener-bener membantu banget. Jadi ketika udah sampai di atas itu aku nunggu karena aku udah pernah ke bawah kan. Jadi aku mikir karena aku udah pernah ke bawah, aku udah tahu capeknya kayak gimana kalau dari bawah itu naik lagi ke atas. Jadi aku mendingan nunggu aja di warung situ. Jadi aku menyerahkan Stefan, menyerahkan Kenan sama Elvi ke tour guide-nya. Best. Jadi kalau kalian mau ke Kawah Ijen, bisa dari Traveloka tuh ada tuh open trip ke Kawah Ijen. Itu bener-bener recommended banget guys. Baik banget, bener-bener karena der Tour Guide. War sehr nett, ja. Parah, perfekto. Sehr gut. Ja. Der hat immer auf alle geachtet, wo alle waren und Ja. so, damit keiner hinten bleibt, bis wir beide gesagt haben, Listriku sakit. Ya, akhirnya aku naik Lamborghini, setengah perjalanan naik Lamborghini, dan aku mikir karena Elvi kan ini pertama kalinya datang ke Kawah Ijen, jadi aku nggak mau sampai powernya dia tuh abis duluan sebelum sampai puncak. Jadi aku mikir dia harus naik Lamborghini juga kayak gantian biar dia juga naik. Akhirnya dia juga turun ke bawah ngeliat Blue Fire gitu. Setidaknya sekali tuh orang harus turun ke bawah untuk ngeliat Blue Fire-nya. Best. Ja, sehr schön. Dan itu masih get kok price-nya, nah masih murah. Kalau menurutku murah banget guys ke Kawah Ijen itu. Terus Pacitan. Pacitan auch. Du warst auch schon in Pacitan. Ja, auch sehr schöne Ecke, habe ich vergessen. Ja. Zwischen Surabaya und südlich mehr, ne? Ya. Pacitan itu juga recommended. Cuman sayangnya di Strasse yang menuju strandnya ini ya, yang masih verdek gitu lah ya, masih hidden gem ya, itu jelek parah. Ini ibarat kata kayak di Gunung Kidul ya, ada di daerah Gunung Kidul kan banyak tuh masih pantai-pantai yang belum terjamah banyak wisatawan ya, jadi masih parah banget jalannya. Jadi itu benar harus vorsichtig fahren. Ja. Und sehr wenig Touristin da. Beneran turis. Itu kayaknya cuman ada kita, terus ada satu lagi kelompok emak-emak. Itu ya bapak-bapak aja yang bawa mobil tuh shock guys. Jalanannya se-ekstrim itu. Bener-bener begini weh. Tuh, Tuhan. Enak. Suamiku sampai aku suruh turun. Bukan apa-apa guys. Bawa bule, tinggi, berat. Nyos. Okay, Ja. weiter. Dann war ja jetzt die Kawah Ijen Ja. und danach kommt ja schon Bali. Oh ja, Bali. Bali, wieder ganz andere Kultur, würde ich sagen. Auch sehr, sehr nette Menschen da, wie überall in Indonesien Ja. eigentlich. Ja. Es gibt, glaube ich, kein Land oder keine Gegend, wo nicht so freundlichere Leute mal waren. Das war einmal in Medan gewesen, in Tarutung. Ah ja, weil wir verarscht. Ja, dann wo war noch nicht so freundlich? In der Nähe von Jogja einmal. Zu mir haben doch Leute gesagt, fuck you, Wo war das? wo wir zum Dingens hochgefahren sind, zum Museum.
Ach so, okay. War doch Jogja, ne? Mhm. Das Automuseum und so. Oh, itu Malang. Malang. Malang, stimmt, du warst auch in Malang, weh. Malang. Malang. Da waren nicht so nette Leute gewesen. Batu Malang. Aber sonst auch schon eine Ecke da, kann man sehen. Aber Bali jetzt war stehen geblieben. Sehr nette Menschen und sehr schöne Kultur. Ganz anders wieder wie Java und Sumatra, wieder ganz anders. Ich sag mal, und das geht so von Insel zu Insel immer weiter, dass alles immer wieder ein bisschen anders ist. Ich denke mal, Lombok ist bestimmt so ähnlich wie Java, denke ich mir mal. Lombok? Lombok. Oh, So eine Mischung zwischen Java und Bali, die Leute und so. Und keine Kultur. Ahnung, ich war noch nicht da. Warst du nicht. Ne? Ich denke nur. Vielleicht auch. Irgendwann mal. Aber Bali auch sehr schön. Problem nur bei Bali ist sehr, sehr viel Touristen. Dadurch halt alles teurer, ne? Bali ist der Beste. Ich bin ganz bei deiner Meinung. Also für mich nicht das Beste, aber ist wirklich sehr schön. Okay. Also Strände, wo wir da waren, waren auch frei gewesen, leer gewesen. Oh ja, der eine Strand ya. Sehr, ganz sehr Ost, schön. ne? Ja, Itu bagus. karena pagi, sehr früh, ne, waren wir da. Ja, Karena itu berpagi, cuman kita doang di pantai itu dan sama satu anjing yang selalu ngikutin kita anjingnya. ja, genau. Oh, it's so sweet. Terus dari pantai itu kita bisa ngeliat Lombok. Jadi itu nggak jauh dari pelabuhan sebenarnya guys. Sekitar. Secret Beach. Iya. Jadi mau masuk ke situ pun kita harus melewati hutan kecil gitu. Der Weg war schlimm dahin. Iya. Und dann die Affen, die da. Iya, ada banyak das war wieder monyet. andere Beach. Terus bawahnya itu jurang langsung ke laut gitu. Keren itu pantainya. Bener-bener versteck lah. Ja. Terus dari Jawa sama Bali menurutmu tempat wisata yang mana yang dari 1, 2, 3? Ich kann die indonesische Geschichte verstehen. Ich denke. Jadi Ich war auch im Monas drin gewesen. ya. Nomor 1. Oh, kita di Bali juga ke Monkey Forest, tapi Monkey Forestnya itu bukan Monkey Forest yang terlalu banyak manusia. Ada Monkey Forest satu lagi. Nah, der andere Monkey Forest itu kita Ich habe nur den einen gefunden. itu kalau nggak salah aku ngeliat dari Google Maps. Pokoknya banyak tempat wisata yang random, yang nggak terlalu famous. Aku tuh ngeliatnya dari info dari Google Maps aja ngeliat gitu. Karena memang terkadang kita harus nyari tempat-tempat yang nggak terlalu famous aja. Penasaran aja gitu loh, pengen tahu, pengen lihat. Also, wie gesagt, ich kann nur bis Bali, von Sumatra bis Bali erzählen, weiter war ich noch nicht. Ja. Deswegen kann ich nicht über ganz Indonesien reden, Ja. aber es gibt überall schöne Ecken. Was ich halt in Indonesien nicht so schlimm finde, ist sehr, sehr viele Straßen kaputt. Iya, Habe banyak ich ja jalan schon yang mal rusak. gesagt. Tolong pemerintah, Und dann an sehr, sehr vielen Stellen überall Müll. banyak sampah. Tolonglah masyarakat nih ya. Das sind die zwei Sachen, die ich nicht so schön finde. Iya sih. Makanya kita shocknya itu kita benar-benar beruntung banget di desa Kuto tempat kita tempat kursus bahasa Jerman ini. Itu bener-bener daerah yang bersih. Padahal desa tapi bersih banget dan ada pengaturan jadwal pengambilan sampah. Dan warganya tuh benar-benar juga disiplin gitu loh. Jadi mereka pagi-pagi tuh biasanya udah nyapu halaman, bersihin halaman. Jadi parah deh. Goks Best Batu Jamus Desa Kuto. Desa Kuto! Ya sih, aku bangga banget bisa istilahnya invest di situ. Kita invest di situ, investiert. Cool. Ja. Itu mimpi terbesar kita adalah menjadikan kampung itu menjadi kampung Jermannya Indonesia, guys. Jadi anak-anak kecil di situ kan suka datang ke rumah kita tuh tiap hari Sabtu. Jadi sedikit-sedikit lah mereka belajar bahasa Jerman, weh. Terus anak-anak di TK
kita racunin dengan bahasa Jerman. Lama-lama bapaknya ya juga kita racunin dengan bahasa Jerman. Jadi lama-kelamaan itu kampung bisa jadi di kampung Jerman, ya kan. Apalagi kemarin so proudnya itu suamiku datang, ada Kenan juga datang. Tahun depan bakal ada tamu juga yang bakal datang ke situ. Jadi biar warga situ juga lebih open ke Jerman lah gitu. Oke, was noch, Bibe? Ja, also bei Bali. Iya, nomor 1 Bali. Nummer 1 würde ich jetzt nicht Bali sagen. Oke, nomor 1 apa? Dari Jawa Bali. Ich kann nicht direkt sagen, was Nummer 1 sein soll. Es gab bei Bali der Wasserfall, der war sehr schön gewesen, weißt du? Air terjun Bali. Der Vulkan, wo wir oben waren, war auch schön gewesen. War jetzt zwar nicht so schönes Wetter gewesen. Iya sih, sayangnya ya. Dann waren wir ja noch in den Lost Place gewesen. Hotelnya di Bali ada salah satu hotel itu gede banget dan itu bangunan apa gimana ya, bangunan kosong gitu loh guys. Jadi bener-bener Lost Place dengan seluas itu hotelnya. Wah, keren. Dan itu view-nya bagus ya. Aussicht ya. Sehr schöne Aussicht. Boah. Leider ist zu hoch, deswegen darf nicht bewohnt werden wegen Buddha. Ah ya. Buddha. Nein, Hindu Temple. Hindu, genau, Buddha. Hindu Tempel. Beda. Kalau Bali Hindu. Terus ya. Iya sih, Bali juga bagusnya tuh yang mau ke arah pantai apa Melasti. Ja, wollte ich gerade sagen. Und die Strände unten. Wah, itu parah sih. Suamiku belum aku ajak ke Tanah Lot. Ubud sah interessant aus. Ubud. In Dingens waren wir ja nicht ganz so viel gewesen, in der Hauptstadt da von Bali. Denpasar. Depok. Denpasar. Depok beda weh. Denpasar. Aha. Da war ja nicht ganz so viel gewesen, nur angekommen, dann einen Tag rumgelaufen und dann weiter. Eine U-Boot. Aber ich kann nur sagen, wenn man nach Indonesien, achso, das ist für euch uninteressant, ihr seid in Indonesien. Doa. Also ich würde sagen, wenn man nach Indonesien fliegt, Urlaub macht, das erstmal in Indonesien sich anschaut, ist, glaube ich, sehr interessant, Taman zu sehen, weil man ist schon in Jakarta. Taman würde ich vorschlagen, sich anzuschauen, weil da hat man einen ganz kleinen Einblick von den ganzen Kulturen, die es da gibt und so weiter und so fort. Und dann gibt es auf jeder Insel irgendwas Schönes. Wie gesagt, Sumatra, Tangkahan war sehr schön gewesen. Lake Toba, ich bin ja eher so, der Natur-Freak. Freak auch nicht, aber... Also Tangkahan, Lake Toba, Padang, diese 3 Sachen finde ich sehr interessant in Sumatra. In Sumatra waren wir noch in anderen Städten gewesen. Ich kann nicht alle aufzählen, zum Beispiel hier mit dem Flughafen, wo wir einmal gelandet sind. Silangit Und ja. Eigentlich Aceh möchte ich auch gerne sehen. Aceh, der Nullpunkt, da wollte ich auch gerne hin. Ja, Aceh. Dann, Aceh, interessant. Dann bei Java würde ich sagen, kann man Jogja auf jeden Fall anschauen, würde ich sagen. Zwischen Jogja, Solo, Merapi und Lawu. Ja. Da sehr schöne Regionen anschauen. Ja, also Reisfelder und sowas. Ja. Und Gunung Lawu, Gunung Merapi. Jakarta will ich mir jetzt nicht unbedingt anschauen, bis auf Taman Mini. Ja. Jakarta Taman Mini aja. Dann kann man noch, wenn man eine Großstadt anschauen möchte, würde ich eher Surabaya vorschlagen. Ja, und dann Bali. Pacitan ist auch schön, ne? Pacitan war auch schön, ja. Ja. Mit den ganzen Bergen ringsherum um der Stadt. Ja. Jadi Pacitan itu kota pinggir pantai dikelilingi gunung. Ya. Wah, mantul. Mantap. Itu dreamnya Stefan itu guys.
Jadi istilahnya dreamnya aku sama dreamnya Stefan bersatu di Pacitan. Aku suka laut, ya kan, karena aku suka makan ikan. Stefan suka gunung, dan tapi aku juga suka gunung gitu. Jadi kayak Pacitan. Ich bin aber ein Mann. Was steht da? Gunung Mike. Lauser belum pernah. Also es gibt sehr, sehr viele schöne Ecken, die wir schon gesehen haben. Und noch sehr, sehr viele Ecken, die wir noch nicht gesehen Ja, haben. leider. Schöne Ecken. Wir werden auch nie in unserem ganzen Leben alle Ecken sehen. Leider. Wer weiß? Alle werden wir nicht sehen. Wer weiß? Wer weiß? Ja, tapi Bromo Wer auch, Bromo auch auf jeden Fall, ne? Auch schön. Und dann Kauaijen. In Ja, Deutschland schön. kann alles möglich sein. Ja, klar. Kann überall alles möglich sein. Ja, man braucht nur einfach Geld. Wenn man viel Geld hat. Duit. Duit mengatur negarawan. Kalau lu punya banyak duit, lo mau ngeliat sampai lubang semut juga bisa. Jadi kuncinya adalah cari duit yang banyak supaya bisa mengelilingi semua tempat-tempat yang mantul. Gitu. Pokoknya kita harus mengunjungi tempat-tempat yang hidden gem sih. Und dann? Das Schöne Also ist, auf Java und Bali. Also okay, erstmal auf Java lah. Auf Java. Nummer 1, 2 und 3. also ich habe ja gesagt Nummer 1, Jakarta, Jakarta. die Taman Okay. Mini. Wenn ich lande, gleich als erstes das. Okay. Eine Nacht in Jakarta verbringen oder 2 Nächte. Erste Nacht schlafen in Jakarta, dann nächsten Tag aufstehen, Taman Mini einmal anschauen, wenn man neu in Indonesien ist. Ja. Sich die Kultur da alle anschauen. Danach würde ich sagen, nochmal eine Nacht schlafen in Jakarta und dann nächsten Tag geht's weiter, wohin auch immer. Entweder Sumatra, Bali oder direkt auf Java bleiben. Ja. Dann würde ich sagen, Promo kann man sich auf jeden Fall anschauen, Bromo. wenn Geld keine Rolle spielt. Promo, ich würde sagen, auf jeden Fall weg aus Jakarta. Vielleicht noch eine Nacht am Ende, bevor man zurückfliegt, auch in Jakarta wegen Einkaufen gehen, würde ich sagen. Nein. Also ich meine Sehenswürdigkeit. Sehenswürdigkeiten. Nummer 1, 2, 3. ist was Nummer anderes. 1, okay. Nummer 1 würde ich dann sagen, Agustus. dann würde ich sagen, den Promo bei Sonnenaufgang. Okay, nomor 1 Bromo. Sonnenaufgang. Okay, sunrise-nya. No. Sunrise oder Untergang, eins von beiden. Ne? Sunrise lah. Aufgang besser, ne? Ja. Nomor 2. Nummer 2, den Tempel Borobudur. Borobudur. Oke, nomor 2 Borobudur. Nomor 3. Bis 5. Oke, sampai 5 lah. Nomor 3. Nummer 3. Und würde ich dann sagen, die Maria-Höhle, die war sehr schön. Oh, Gua Maria. Gua Maria. 4. Kawaijen. Kauaijen masuk juga. Alles vegan, ja. 5. Also Taman Mini würde ich jetzt so sagen. Es gibt zwar noch andere Taman Mini. viele schöne Sachen, Ja, ne? aber ich würde sagen Taman Mini, weil man da halt alles von Indonesien ein bisschen sieht. Ya. Jadi kita Valen kalau kalian mau bawa teman, kerabat, keluarga dari luar negeri mau ke Indonesia untuk pertama kali first time, mendingan lihat dulu aja Pulau Jawa ya. Supaya satu hemat budget juga, biar puas juga. Dan ketiga di Pulau Jawa itu selain murah, aksesnya itu gampang. Jadi mau naik kereta bisa, naik bus bisa, nyewa motor bisa, ada sewa mobil juga bisa. Pokoknya lebih simpel. Jadi kayak Pulau Jawa dulu, nanti ke second time baru kalian ke Pulau Sumatera atau Jawa Bali bisa, atau keberangkatan kedua baru kayak full di Bali aja bisa, abis itu Lombok bisa gitu. Tapi kita Valennya Jawa dulu aja lihat, karena di Pulau Jawa
itu banyak banget. Setelah kita keliling banyak tempat ya di Pulau Jawa, banyak tempat di Pulau Jawa tuh yang sebenarnya cantik, cuman sayang belum tereksplor sampai ke luar negeri. Karena orang luar negeri tuh cuman tahu also viele Ausländer die wissen oder die kennen nur Bali und Bali. Aber es gibt ganz viele Sehenswürdigkeiten, die auf Java sind. Ja. Und die sind so schön. Das habe ich da ja 5 gesagt jetzt. Genau, Anstatt so, 3. so schön, sehr preiswert und man kann so schnell, also man kann einfach erreichen, also mit dem Transport meinte ich. Ja. Ja, auf Bali ein bisschen schlecht. Straßen teilweise eng, da brauchst du immer Motorrad teilweise, Ja. um schneller vorwärts zu kommen. Ja. Du kommst auch überall mit Auto hin, aber Ya. Motorrad geht es ein bisschen schneller. Karena di Pulau Jawa itu ada autobahn, kan? Ada kereta. Oder man kann einfach Auto mieten oder Motorroller mieten. Halt sehr fortgeschritten. Ya, und Java. preiswert. Pokoknya banyak banget tempat yang cantik di Pulau Jawa. Auf Bali würde ich wieder 3 Sachen sagen. Ya. Bali 3 apa? Zuerst würde ich sagen, die Strände, wofür Bali auch bekannt ist, Ja, halt für pantainya. die Strände mit den Wellen halt und so, ne? Kedua, Nummer 2 würde ich sagen, U-Boot mit Umgebung, ya Ubud ya. halt diese Reisfelder und so alles dann, ne? Die es natürlich auch auf Java gibt. Umsonst. Auf Bali habe ich gehört, muss man Geld bezahlen dafür. Und dann würde ich sagen, den Vulkan dann noch. Iya. Sama vulkannya. Sama tempelnya sih, Via dan. Tempelnya ist auch sehr schön eigentlich auf Bali. Ja, klar. Ja. Kann man alles beim U-Boot. Wenn du irgendwo in einer Stadt bist, kannst du ja alle Tempels da sehen. Kommt drauf, was für Tempels du sehen möchtest. Fledermaus-Tempel ist unten. Iya. Cuman itulah yang sayangnya itu di Ubud itu ada yang Tegalalang atau apa gitu ya, yang sawah-sawahnya itu orang harus bayar, sayang sekali. Padahal ya kalau di tempat kita ibarat kata di Pulau Jawa, apalagi di desa kita itu, desa Kuto itu kau mau ngeliat sawah lihat aja, mau main ke sawah kau main aja, ada kali kau main aja gitu loh. Dan kalau di deket daerah gunung, karena kan daerah desa kita tuh kan daerah Gunung Lawu ya, di Gunung Lawu itu guys juga banyak banget tempat wisata yang belum tereksplor sampai luar negeri sayangnya. Itu Gunung Lawu itu best banget sih. Orang luar negeri mungkin taunya Kawah Ijen, Bromo, apalagi Merapi atau Rinjani. Tapi sebenarnya Gunung Lawu tuh juga cantik loh. Nah, Gunung Lawu is auch sehr schön ya. Apalagi kalau kalian ke Bukit Mongkrang, ada namanya Bukit Mongkrang, di situ kita bisa wandang. Dan itu view-nya kalau lagi bagus cuacanya itu kita bener-bener kayak berhadapan sama Gunung Lawu. Dan itu murah banget weh. Auch sehr preiswert nah. Ja. Kecil. Terus ada jembatan kaca di daerah Tawangmangu situ, daerah Kemuning. Terus ada air terjun yang ada banyak monyetnya, itu juga sehr preiswert. Ada tempel juga di situ, ada Candi Ceto. Terus pokoknya banyak deh, ada Telaga Sarangan. Pokoknya kawasan Gunung Lawu tuh juga banyak. Sayangnya aja daerah situ belum terlalu banyak, terlalu famous seperti seperti Jogja mungkin atau Bali. Ya sayangnya itu sih. Dan enaknya kalau di Indonesia tuh banyak street food. Auch Vorteil. Überall woanders. Egal wo. Es gibt immer Street Food. Aber für Bulle nicht immer verträglich. Ja, manchmal. Immer nicht wenn gut. ich Street Food esse, bin ich irgendwie mal eine Woche krank, ja. Ya, Bauchschmerzen. Bauchschmerzen. Terus yang disukain lagi sama suamiku dari Indonesia itu Indomaret ya. Jadi di asrama kita ya, itu dekatnya itu ada Indomaret. Jadi keluarga tuh langsung Indomaret. Jadi Indomaret itu adalah tempat jajan favorit setiap hari suamiku. Jadi dia dapat jatah duit sekian, udah tuh buat di Indomaret doang. Tuh. Das sieht ein Mang Baru. Goda Rigandu Bahasa. Mang Boru coba deh ngomong. Kok kamu tahu manggilnya Mang Boru dari mana weh? Anak-anak asrama soalnya manggilnya Mang Boru. Und was machst du noch aus Indonesien oder von Indonesien?
Was ich halt auch mag, ist für mich, also jetzt, wir sind ja meistens in unserem Dorf, mag ich halt das Klima. Ne? Oh ya. Nette Menschen dort, Cuacanya kalau di tempat kita tuh enak adem. obwohl da auch schon einer nicht so nett war zu mir einmal, aber egal. Orang-orangnya baik. Aber gibt's überall, genau. Nette Menschen. Ja, Der Burgermeister auch. sehr nett, ja. Hallo my friend. Obwohl zum ersten Mal. Aber habe ich den schon einmal gesehen gehabt? Ich glaube zweimal, ne? Echt? Ich Schon glaube, wir haben uns zweimal? schon mal gesehen gehabt. Echt? Ich denke. Okay. Okay. Lang genug die Haare oder so kurz? Geht? Geht? Okay. Ich finde okay. Okay, Perfekt für mich. okay, Ich mag okay. meine Haare. Okay, okay. Und was noch sayang? Wie war's noch? Ist auch schon fertig. Semakin panjang vlog ini semakin bagus aku. Lagi mengejar jam tayang weh soalnya. Habis. Udah, itu aja. Terus kapan rencanamu ke Essen mag Indonesia? ich auch sehr gerne noch von Oh, Indonesien. makanan. Jadi Essen, nette Menschen und das Sehenswürdigkeiten. Klima in Klima. bestimmten Regionen, aber nicht überall. Jakarta, Klima mag ich nicht. Klima Überall Smog. cuma Aber di ist in tempat-tempat Surabaya auch mit viel Smog. tertentu. Iya, große Städte, Ja, ja. normal. Oke. Aber sonst, das Sakuto, sehr schönes Klima. Das Sakuto. Sehr nette Menschen. Und durch die Schule von dir, Treffpunkt Indonesia German, lernt man sehr viele Leute kennen aus anderen Regionen, Ambon. Ja, ja, Und ja. das finde ich richtig nice, richtig schön. Ja, ja. Dann sieht man, wie die anderen Menschen so, obwohl es auch immer, manche sind so, manche so. Man kann nicht sagen, wenn ich eine Person aus Ambon kenne, kenne ich alle, das geht nicht. Aber ein Stück oder ein Teil. Eine Person. Eine Person. Oder in dem Fall zwei, ne? Wie viele aus Ambon? 3? 4? Britani und Elise. Elise, 2. Elise. Und dann aus Manado Elfi. Und dann aus Sumatra, also Nord-Sumatra besonders, ganz, ganz viele. Ja, Am meistens. am meisten, ja. Kommt auch, weil die halt ein bisschen mehr Denken an Deutschland haben, wegen Nominsen, Ja, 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 ja. Genau. wegen evangelischer Religion. Und dadurch spricht sich da weiter rum. Ja, genau, genau. So. So, Madame. Oke, und wann wirst du nochmal nach Indonesien fliegen? Kapan kamu akan terbang lagi ke Indonesia? Ich glaube, Kamu ingin terbang kapan? dieses Jahr kann ich nicht mehr. Tahun ini urlaubnya sudah tinggal menipis sekali karena sudah terpakai kemarin sebulan di Indonesia. Also dann Ich könnte Nächstes erst wieder Jahr. nächstes Jahr Tahun im depan. März über tahun depan, März, April fliegen. ya. Jadi tahun depan suamiku bakal terbang lagi ke Indonesia di bulan 3. Maret sampai April sekitar 3 minggu dan kita akan bawa tamu ke Indonesia itu sekitar 5 orang. Teman kerjanya Stefan beserta istri dan anak-anaknya. Dan nanti akan ada mungkin beberapa anak, 1 atau 2 anak yang aku panggil dari angkatan September untuk kita bawa traveling bareng kita. Dan itu dipilihnya dari mana? 1 harus punya SIM, kedua harus bisa bawa motor, ketiga siap menahan cuaca badai karena kamu tidak akan diganti. Ibarat kata kamu terus nih yang bawa motor. Itu kita akan bawa motor dari asrama menuju Jogja. Jogjanya itu ke pantai dulu. Ada pantai yang menurut aku tuh oke lah di Jogja. Bisa kita snorkeling, padahal itu istilahnya itu pantai selatan tapi aman untuk snorkeling. Dan itu ketika lagi surut itu pantainya itu cantik banget sih. Parah best. Itu namanya Pantai Sadranan dan kita juga akan menginap 1 malam di situ. Ada penginapan yang menurutku best sih, Drini Hills nah di Sadranan Jogja. Sehr schön, teuer ya. Tapi sehr schön, man kriegt auch Frühstück, bisa dapetin sarapan juga. Tapi itu bener-bener best. Gimana ya dibilang ya berbest, itu best. Untuk daerah situ oke sih.
parah. Dan di situ juga ada perkebunan anggurnya juga. Ya, dari setelah Sadranan besoknya itu kita bakal ke Gua Pindul. Abis itu tur apa namanya? Pokoknya ini naik motor tapi ya bakal ke Merapi, ke Bangker segala macam lah itu pokoknya. Lava tour ala Lona dan Stefan. Terus pastinya bakal Malioboro ya, bakal bawa mereka untuk shopping. Pastinya kemungkinan akan bawa mereka ke keraton. Dan ini masih optional, masih bingung mau pilih yang mana antara Borobudur sama Prambanan. Karena Borobudur fortile-nya itu ada apa namanya ya, dinobatkan sebagai candi Buddha terbesar di dunia. Nah kan, tapi kalau Prambanan di setiap hari Jumat itu ada pertunjukan gitu, ada pentas tari segala macam. Jadi kayak masih bingung mau yang mana. Karena terhalang waktu, guys. Sedangkan kita setelah dari Jogja itu kita akan ke Malang, akan melihat Bromo segala macam. Taman Mini juga pasti kita akan samperin untuk lihat Taman Mini versi terbaru karena katanya sudah selesai direstorasi. Ya, kita lihat nanti. Ya. Pastinya akan dibikin vlog. Semoga mereka bersedia untuk masuk ke dalam kamera dan TikTok, semoga. Ya. Ini first time bawa tamu dari Jerman dengan jumlah yang cukup banyak ya. Maksudnya ini bakal jadi pengalaman juga, siapa tahu ini kedepannya bisa jadi bisnis juga ya. Amin. Amin. Jadi harus bikin portofolio. Ya udahlah. Oke, was willst du noch sagen? Willst du noch was wissen? Apalagi ya? Tapi apa namanya, Selbstverständlichkeit apalagi yang was willst du noch sehen aus Indonesien, also oder Den Rest alles. Sisanya semuanya. Okay. Also am liebsten würde ich auf jeden Fall Raja Ampat sehen. Raja Ampat itu destinasi impianku juga, tapi ya undan. Duit. Rinjani war der große Vulkan da, ne? Oder? Keine Ahnung ya. Was war Rinjani? Lombok. Lombok? Muss nicht unbedingt. Also ich würde auf jeden Fall gerne noch so Inseln abfahren, klar. Ja. Kleine Inseln anschauen. Wie gesagt, auf jeder Insel gibt es irgendwie was Schönes. Ja. Dann soll es da ja noch die eine Straße geben. Die Wasserstraße mit den ganz vielen Fischen, wo man sehr schön schnorcheln kann. Okay. Zwischen zwei Inseln. Ui, Ich habe keine den Namen Ahnung. vergessen. Das war bei Bromo gewesen, glaube ich. Hä? Bromo? Bromo, bei. Lombok. Nee, nicht Lombok. Oben. Bei Sulawesi. da Ambon. oben. Ambon. Zwischen zwei Inseln. Apa ya? Ich weiß nicht mehr. Banda Neira. Ich weiß nicht mal, wie die Oke. heißt. Tapi banyak sih tempat cantik di Indonesia yang mau dilihat. Toraja, Afia dan Val. Yang famous ya ada Toraja. Terus Rinjani, aku juga pengen kali Rinjani, Lombok. Terus ini Komodo Insel. Komodo habe ich schon gestreichelt. Ja, aber es ist was anderes, nah. Raja Ampat ist Afia dan Val ya. Terus Ambon auch schön. Banda Neira. Terus kalau Borneo ini sih yang ada orangutannya itu sih, pengen banget juga ke sana. Ya. Genau, Ambon auch gerne. Panzer sehen! Pengen lihat IKN deh. Was? Apa tuh, kakak dari asrama jauh nggak kalau misalnya mau ke tempat yang viral gitu kayak Gacoan, Miksu deket sih, di Sragen tuh ada Miksu. Kalau Gacoan doain aja. Gacoan katanya mau buka di Sragen. Pokoknya kota yang cukup lumayan besar deket asrama itu ada kota Karanganyar, ada Sragen sama Surakarta. Cuman yang paling deket itu Sragen. Paling enak bawa motoran tuh ke arah Sragen karena view-nya itu masih sawah, kiri kanan tuh masih banyak sawah. Nanti udah masuk perumahan itu biasanya yang udah mendekati Sragen ya. Gitu. Kalau ke arah Karanganyar begini-begini jalannya, wing belikuk-likuk. Cuman kiri kanan aman sih banyak rumah.
Papua würde ich gerne sehen halt noch, ne? Iya, Papua. Cuma Papua itu butuh begini kita, weh. Begini harus. Von wie Indomie das Lied? Marauke. Dari Sabang sampai Merauke. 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 Nah, Merauke. Mungkin ada kalian mau nanya tentang Indonesia sama bapak suami? Tanyalah guys, siapa tahu nih bisa videonya panjang, lama Mit dem Schiff nach Marauke. Oh, gila. Eine Woche hin. Oh, nah itu ada soalnya guys, kita pernah nonton YouTube dari Surabaya. Surabaya dia main ke atas Sulawesi kan, lewatin Ambon sana segala macam sampai ke Sorong Papua. Sampai Sorong sayang, Sorong Oben ya. Merauke unten ya. Also lieber oben, weil der Radschampat ist. Sorong genau. So. Sorong. Also nach Sorong. Seminggu naik kapal laut kau aja lah ya. Aku naik pesawat. Seru sih kayaknya, seru ya. Ja. Olo. Ya. Ja. Fängt gleich wieder an zu regnen. Ach, ja. Kadang aku iri sih sama konten-konten kreator yang mereka tuh bener-bener passionnya gede. Aku tuh suka nontonin konten kreator dari Indonesia. Sering banget, hampir tiap hari aku nontonin orang-orang yang traveling, review kereta, review bus, review naik kapal di Indonesia. Jadi ya bisa mengikuti perkembangan gitu loh, transportasi Indonesia itu seperti apa sih gitu. Gimana perasaan Amang Boru waktu disahkan jadi suku Batak, itu pertanyaannya Kak. Du bist schon Batak, ne? Also Bisschen? Wieso? Ein bisschen weniger. Bin ich Batak? Oh. Batak German. Und wie fühlst Oder German Batak. du dich, Bibi? Wie ich mich fühle? In Deutschland oder in Indonesien? Als Bataknese. Als Bataknese? Wie ich mich als Bataknese fühle? Also. Ich sage jetzt mal so, ich kann nicht sagen, dass ich richtiger Batak bin. Wir waren zwar schon sehr oft auf Sumatra, aber die letzte Zeit waren wir gar nicht mehr da, wegen arbeitmäßig kommen wir da gar nicht mehr hin, ne? Iya. Kita udah jarang ke Sumatera karena istilahnya rumah kita kan di Solo, basis kita di Solo. Basis apa nggak tuh? Ya pokoknya ini kita pokoknya di daerah Solo, daerah Desa Kuto itu kan, Karanganyar. Jadi kayak kalau pulang ke Indonesia pasti tujuan pertama dan itu udah pastinya itu ke sana gitu loh, ke Desa Kuto. Gitu. Jadi kayak untuk keluar dari Pulau Jawa bahkan ke Bali aja tuh udah susah gitu loh. Kemungkinan nanti next time akan trip lagi ke Sumatera, ke Tarutung terutama, karena kemarin nggak puas explore Tarutungnya. Jadi pengen explore Tarutung lagi, sama Mentawai sih, aku pengen banget Mentawai, Tarutung, karena belum lihat Salib Kasih kemarin, belum sah ke Tarutung kalau belum ke Salib Kasih, sama Aceh kilometer 0. Ja, da wollte ich auch noch hin. Ja. Wie gesagt, habe ich vorhin ja schon mal gesagt. Ja. 0 Punkt. Ya doain aja guys, karena kalau ada uang semua pasti bisa diatur. Yang penting cari uang dulu yang banyak. Gitu. Und was willst du noch sagen? Terima kasih. Itu aja. Was? Halo juga. Wolltest du noch was sagen? Ya, sebenarnya ada satu mimpiku juga belum tercapai. Ini mimpi kecil ya, ngajak suamiku tuh ke Dieng. Sebenarnya nggak terlalu jauh dari asrama juga kan. Dieng itu paling berapa jam dari asrama, kalau naik motor tuh sekitar 3-4 jam kemungkinan. Tapi enaknya kayaknya memang dari ini ya, dari Purwokerto tuh kayak mana ya. Tapi lebih seru naik motor wah, karena kemarin aku, Elvi, Remita sama Una, kita berempat motoran dari asrama tuh sampai ke Dieng, dan itu keren wah, naik motor tuh keren wah. You bisa memasuki desa-desa yang random aja, yang nggak pernah terpikirkan aja gitu. Aku mau lagi motoran ke Dieng. Ach, was ich noch schlimm finde in Indonesien ist die... Bye guys. Tschüssi. Jangan lupa di like, comment, subscribe and share the YouTube channel.
Klaga bata, ditia, man. Mwah.